Chamba choncho mazoa kuti DJ Munyanani afika pa radio. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Atiyendele mozi musansiyendeka. Muli banjo Blantyre, kuli Longwe, kumzuzu, komanso kuzomba. Mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi atulukiranso pa radio. Programu imene ndimakhala ndikupereka mumoni komanso ndimakhala ndikuziwisana zambiri. Ndiye ndikhale pano ndikukamba za Rush Company, oyimirira madriver onse amene amagwira ntchito ku Rush Company. Komanso programu yake omwe ndikhalanso ndikukamba monso nkhani ya kunifi. Ndiye musatalikire mukhale pamenepa kuti timve kuti Amunyanani adapasula motani. Koma choyamba ndikuzuseni mwazuka bwanji, muli pati mukuyendera pati. Pano pamakhala nkhani pa, timakamba nkhani pa. Ali kodi mboma mukuchitika chani? Nanga mbali yotsutsa zipani izi zikupanga bwanji? Pamene ena ali pakala kuthawa mzipani mwawo, enanso ali pakala kulowa zipani zina. Njala ya muzipani. Ena kuthothoka muzipani chifukwa muli njala. Akuthamangira kuti akadi, angasaona kuti ali kudzuwa ndi kuthamangira kokudya. Amenewo ndi andale amapanga zimenezo. Tidavota pa 16 September ndipo anthu ambiri tidasintha ulamuliro kwachosa MCP kulowesapo DPP. Ena pano ndikuyankhula pano akusangalala ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ukauza zoti mafuta adula, iwo akuti ife kudula kwa mafuta tilibe nako ntchito, bola tikukhuta. Munthu amwene pakudya aya adakonza. Akuti nanga nkhani za malandroad bwanji mukuziona bwanji? Ali ndilibe nazo ntchito, bola ine ndikukhuta. Ndiye nafika point omati tidyeleretu. Mr. Nkulukuta moyo teremu yake omaliza ndi omwe. Ndiyo ufunika tikhutiretu kuti tikazamasankha ma president amene akubwera kusogoloko siti kuziwa kuti kodi president amene ati azabwerera azakhalanso oganizira Malawi ngati Mr. Nkulukuta moyo. Ndiye nakuti man tidyeleretu, tiphomere. Ofunika kumadya ngati pakhomopo zilipo tidyeleretu. Osaziseweresa yaye za Mr. Nkulukuta moyo. Chifukwa amene wapangisa kuti Malawi muno mpezeke chimanga ni Mr. Nkulukuta moyo basi. Ena mufune musafune, agalu ena akatachitenga chimanga atachisunga. Ndicholinga choti aphe miyo ya Malawi. Ndicholinga choti chimangacho mwezi ngati unamafuna agulise pa mtengo wa 200,000. Adakhumbato adatikhumba. Osauka ife tinene chilungamu ndi adatikhumba. Aja MCP apitaja anatenga misonkho ya Malawi ndikugulagula chimanga, ndikugulagula feteleza, ndikumusunga. Ndikulima kuti minda yawo yanifi chimanga cho atakuolola sadachipereke kuboma koma kuchisunga kuti chikhale chawo. Atikuzule nawo nthawi ngati inoyo. Ndiye Mulungu alembekeza ndikuonese kukubwera Mr. Nkulukuta moyo amene aphule Amalawi pa mavuto. Chimanga chakuwasungacho unyanacho chimenecho zona di mulimi wa nyanacho. Maka uja amene adatenga ngongoli kunifi ndikulima chimanga ndikuchisunga ndicholinga choti akomole anthu ovutika. Unyanacho chimanga chimenecho pano ndi Nkulukuta moyo. Tidyeleretu. Sisi kuziwika kuti Mr. Nkulukuta moyo akamachoka pamenepa abwereyo so azakhala oganizira Malawi. Tafunire tu.
nipeleke choncho nipanga choncho kuimba kwa Toko Katimba akuti inuyo mukufuna ndani, mukulingalira ndani, mukukhulupirira ndani, adi mufuna muzimusangalasa ndani. Nimafuna ndi afusi aponi kalindo, kodi inu mufuna muzimusangalasa ndani. Nimafuna nimfuse Comrade Ntanyiwa, iwe Ntanyiwa mzanga wakalekale wapa mtima, ukufuna uzimusangalasa ndani. Kodi usangalasa Malawi kapena usangalasa zipa bwanji mndolole kuti ndiperekenso ulemu kwa mabwana ni madona. Ndova ceremony kwina kulikonse kumene muli pati mukuendera pati Mr. Pongwe ndova ceremony onse walanso Mr. Flama muli bwanji mwazuka bwanji muli pati tiendele limodzi atati abwera ndikupa seninso mone onse walanso Nyamata uyu Jonathan Namiwa muli bwanji ndikupa ceremony atati abwera Christopher Admini Wine muli bwanji ndikupa seninso mone kumene muliko. Mnyanane rubasitu mangu kundira pofuna kupereka moni. Nimafuna so ndiperekenso moni kwa Master Kamasho kuchokera ku Pretoria. Abwana muli bwanji mumagogoda, mumasoka inuyo. Naona katundu amene mudasoka nthawi ije. Abwana mmakwanisa kwambiri. Ambiri amene muli mbali imene ku Pretoria. Samangu pitisa kwa materala chisawawa ya ndi mzanga uyu Master Kamasho Nyamata wa kunsanje kuchididi ali nziko lijala ku South Africa akatundu anamandwa pankhani zosoka amasoka mkulu amene osati masewera ya mulandire moni a Master Kamasho muziti kumbukira kuno kuchitika mpirati nkhani ziwiri zitatu zimene ndabweresa pano. Kuli mene ndi matantaiza mbiri ndikamabwera pano ndi makamba za Mr. Mkulukura moyo ndi mmene akuyendesera ziko ndi mmene walitengera ziko ndipo jani manena kunena kuti titafuniretu tidyeretu ambuyo mundida tulusapo programu ina yake yozuzula mafumu onse yozuzula mafumu amene akuzuza anthu awo ndidazazuzulapo mafumu ochuluka kwambiri. Ine sindili pano kusangalasa mafumu, koma ngati inuyo mafumu mukuchita bwino ifenso tizabwera pano tikuyamikirani kuti ya mfumu akuda kuchita bwino. Koma mfumuyo ngati akudana ndi anthu ake m'muzi mommo, nimafuna ndinene pano kuti ine sindizagawa kamba kwa mafumu ena aliyonse ya chifukwa anthu amene amakhala akudandaula pano pa radio lomwe amachokera m'muzi mwanu mommo, ndipo musatenge ena ake chifukwa choti mudadana nawo ino ndikumatchula kuti yaya amenewa ndi amene andiuzira kwa Munyanane kuti andiyaluse. Sindili pano ineyo kuti muzikadana ndi ena ake, koma anthu anu am'muzi mwanu, anthu am'muzi mwanu mwamakhala akudandaula pa nkhanza zimene inu mukuwaonesera. Pamene boma linatenga chimanga kuti anthu ovutikisisa azilandira, inu mukumapezeka chimangacho mafumu ena ndi mafumu ndi abale anu mukumatenga chimanga chija ndikumachitenga ndikumapanga za inu mmene mukuganizira. Ndiye mafuna anthu am'muzi mwanu akadandaula tisamabwere pano muzifunse mafunso. Munthu akukhala m'muzi mwanu ndi chifukwa chani wasamuka m'muzi mwanu ndikumakakhala m'muzi wina, zina lake nkukasiya kwa mfumu ina, koma munthu yakukhala m'muzi mwa inuyo. Nkhaza mafumu musiye. Ndakamba zimene zichifukwa chonena kuti pali kankhani kamene kandipeza kena kajenso kanyowani kuti ayi mafumu ena akumafika point yomadana kuti ayi ndikuziwa kuti wanenera ndiwe kwa Munyanane. Ine sindi mazi wa mafumu akuanu nkweya. Ndikamalandira pano pa radio lomwe ndimafuna ndizikamba kunena kuti ine sindi mazi wa kuti kuli amfumu andani amaoneka bwanji kapena amapanga chani. Ine zimenezo sindi malabada ya, koma ngati anthu am'muzi mwadandaula kuti tinenereni kwa mfumu yathu iyi kuti panga nkhaza izi, ine ndizabwera pano kuzuzula mafumu ngati amene. Musamapange inuyo mafumu chibwana ya, osamapanga chibwana ya.
bwana mafumu musiye ndipo ine siningaende tuziko la Malawi mmene ndimachulira mafumu ena paja kuti ati mafumu onsewo ndimakhala kunena kuti kuderako ndikuziwako iya ndimangotchula madera chesi kuti ndimaziwako yani koma chifukwa chona kuti mfumuyo ngati yapanga za usiru timabwera pano ndi kuiyalusa ndipo ndakhala ndikukamba pano za mafumu komanso ndimafuna ndinene pano za ma TA komanso ndikambe panonso za ma DC kunena kuti ngati pa DC wapaboma posakuchita bwino ndiuzeni ine ndimuyalusa osati azinena kuti DC pano pa mwakutomba kuti iyayi inu nitumizireni uthenga pano pa radio lomwe mundiuze zimene akuchita DC anu kodi DC anu akupasani chitukuko chifukwa DC amafuna ayang'anire deralo kuti ngati pachipatala pazipezeka mankhwala kaya ndi deralo simukuchitika chitukuko chabwino DC ni maso ake aone pena paliponse kuti mmuzi muno anthu akukhala bwanji ndiye pali ma DC ena okondera kumakondera ti mafumu makamaka akakhala achizimayi nanga samagona nawo ndiye ine pano sindizakhala pano chete yaye ndizabwera pano ndikukamba ineyo mbuyo mundidakambapo za mafumu ena achaboma la Thyolo ndene mafuna nene pano kunena kuti ndikamakamba za mafumu a Thyolo ine ku Thyolo sindikuziwako ndipo ine ndifuna ndinene pano ndisimikize pano kuti ineyo ndimakonda kutchula za dera la Khonjeni kumene kwa TA Kapichi TA Nchiramwera TA Chani koma mosemo sikuti ine ndikuziwamwe ya koma anthu amuzi amakhala kunena kuti adana ndi wina wake chifukwa cha nkhanza zake zimene yakuchita ndipo ndikukulimbikisani anthu amuzi ndikukulimbikisani ngati mfumu yanu ikuchita za usiru ndiuzeni pano pa radio lomwe waba matumba achimanga kaya waba fetereza ndiuzeni ineyo munyanane ine ndizabwera pano ndikumutchula mfumu mafumu a mtundu wanje osakonda anthu awo mafumu a mtundu wanje ngofuna kuti basi munthu afe basi ngati mmene nkapangira chakwera ndi boma lawo ndikulima chimanga ndikutenga ngongoli za nife ndikutenga chimanga chambiri ndikuchisunga ndicholinga choti aphe wanthu koma kunangobwera Mr. Nkulukuta moyo kuzangulamula kuti ine chimanga ndikagula ku Zambia abotototo onse kuchitulusa chimanga chawo yene ndikasekelere zinthu ngati zimenezo ndikabwere pano nzikati chakwera anali munthu wabwino ndikabwere pano nzikana kuti nduna za chakwera zinali zabwino pamene adasunga chimanga nkuchisekera agalo amene asazabwerenso ndikunena pano ine munyanane road ine kuti agalo amene ajayimusipisa zabweranso ngakhale olo Jessica bwira wauza kuti anyamata ake azilemba nkhani yonyasisa chipani cha DPP ncholinga choti iwo azabwerere mboma ndili pano kumuza Jessica bwira kuti ngati ine ningakhale moyo MCP sinomo singabwererenso mboma ndikusimikiza ineyo kuti ngati ine ningakhale moyo ndizalimbana nanu a Jessica bwira ndi chipani cha MCP sichizabwereranso mboma ndipo ndikusimikizirani ndikusindikaso pano MCP sizabwerera mboma anthu okupha ino ndipo mwinanso MCP yakamuzuja inali bwino koma inuyo ndi anthu okupha inuyo ngati mudakwanisa kusunga chakudya pamene kamuzuyo mwina akaona kuti nziko muli njala nkapita kukatenga chimanga cha Kenya uko ndikumapasa Malawi koma inu afiti inu mpaka nkumasunga chimanga choti muphena wanthu anthu ena nkumadya chiteze ena nkumavutikira fetereza nkumapasa anthu fetereza ntayi yokolola afiti inuyo muzabwererenso mboma inu mukunama atu inu a MCP ngakhale timu yanu ya social media iziyankhula za uchisiru zoti mwina make zinyoza DPP koma inenso nane ndili pano munyanane road ine kukusimikizirani kuti tiye tipalasana zeni inu zipalasani DPP ine ndizikupalasani inuyo siningakupaseni mpata yayi anthu okuphayi anthu oyipayi anthu amene mudampha ujeni chilima uko kuchikangawa anthu oyipa ngati inuyo mwasowesa anthu ambiri inuyo mwapha miyoyo ya anthu ambiri inuyo anthu okubayi ndiye mukani kuti muzabwerera mboma inuyo inu munyanane road ine ndikaganiza ine manyazi amadikwira ndikagumbuka ine manyazi amadikwira banji mundole kuso ndikambe koso za Rush Company imene ikuzuza ma driver
ndinabwera pano mbuyo mukuzuzula kampani imeneyi koma ndimafuna ndiuze kuboma kunena kuti Rush Company akumazuza madriver kwambiri osapasa malipiro. Ndikuyankhula pano madriver a Rush Company sadalandire mpaka na lero. Ndine mafuna ndifunse funso lonena kuti kodi imeneyi ndi kampani kapena ndi kampani ya ndondocha. Munthu akangosowesa mafuta pang'ono kungosowesa mafuta pang'ono ntiyake omwe amadulidwa pomwe. Koma munthu akanena kuti chabwino mwandidula ndipase koniti malipiro tanga tonyenyeka tomweto mwina ndikalipire renti. Koma bwana wa Rush Company munthu oyipa kwa basi. Mwinacho wa Rush Company munthu oyipa akuluakulu munthu oyipa. Ndimafuna ndikuuze nonse amene mmakhala ndi khumbokhumbo logwira ntchito ku Rush Company. Kampani imene imabweresa mafuta ochuluka muno m'Malawi. Munthu oyipa kwa basi. Inene chilungamo bwana amene ni munthu oyipa mtima, munthu oyipa mtima. Ndikuyankhula pano ena mpaka na malipiro a 2 months sanapasidwe. Komanso munthu akangosowesa mafuta nthawi omwenso akukamangisa. Zipangana choncha Amalawi okhaokha. Bwanji ngati mukuona kuti inuyo kampani yanuyo ifuna iziyendesedwa ndi abale anu, bwanji kuwachosa anthu ontchito. Kungowauza chilungamo kuti nosenu bala likaponi pano ndakuchosani ntchito. Mukatenga abale anu aja tione ngati kampani yetu ipite chisogolo. Koma lero mukukonda kuzuza anaini wake. Munthu ukachoka mafuta kuchokera ku Dar es Salaam kufika kuti ndikaone mkazi pa khomo ni mwana. Ukapeza kuti akufika kujaso kuzani bwana kunyumba kumwina matenda chani malipiro kulibe. Koma inuyo bwana a Rush Company mukulephera kutenga malipiro kumpasa munthu. Kubadwa ndi mtima wa ufiti abwana mudada ndi mtima wa ufiti. Kumene kusikukhala ya kumene kusikukhala mpaka na Nyamata afika point omati kodi sopano nanga tipanga bwanji. Tienti wakonde antchito, tienti akonde antchito. Timalipiro timene mukuwapasa tonyenyekaso. Maulendo amene amaenda munthu pa msewu, maulendo amene aja ndiopsa kwambiri, munthu amatha kuluza moyo. Koma zoti muzimva chisoni ni mwana wanzanu zonsezo mulibe nazo ntchito. Kulemera chikhale chifukwa. Ndimafuna ndikufunse na bwana Rush Company, kulemera chikhale chifukwa chozuzira anthu ena ake. Baibulo langa linandisemikizira kuti soka kwa uyu wachuma uyu. Soka kwa uyu wachuma uyu. Chifukwa chake kumwamba kulibe. Ndizoona ndi anthu achuma inu chanu kumwamba kulibe inu ya. Anthu oyipa onyasa mitima. Anthu oyipa inu. Ndiye mafuna ndinene pano kunena kuti bwana a Rush Company ganizirana anthu anu. Banji tikambira neko sonkani ya nifi. Bungwe limene la nifi linapasa anthu masiku 60 kunena kuti alingalire ndalama zimene anabwereka anthu amene wakabweze. Ndiyene ndimafuna ndikhale kumbali ya nifi. Ndiauze ambali ya nifi. Ine ndifuna ndikhale kumene koko. Chifukwa pali abwanta saina agulu kunyinda ena kakaka ena asavubwa ena ake asakhwe ena ake adaitenga ngongoli imeneyi koma mpaka na lero ngongoli yosakubweza. Chifukwa chani ndikuti ndi asakhwe akakaka adachita kungolembera na ngongoli kumapasana mamiliyoni mabiliyoni.
amenewo ngati anifa kunena kuti anthu amene wapereke apanikizeni zeni apereke osamvera chisoni iya ine mamva ena akakunena kuti ati amvere chisoni anthu amene adatenga ngongoli ena anatenga ati nthawi yoti amapasa jakaya kuti amapasa ngongoli zinthawi yoti chimanga chikuloledwa ine zimenezo ndilibe nazo ntchito anthu amapasana ngongoli kuzera ku chipani onse amene adatenga ngongoli za nifi mukuyenera mwa afinye zeni aibweze ngongoli imene chifukwa amapasana kuzera ku chipani akadakhala kunena kuti akugawa ngongoliyo mwachilungamo ndifuna ndinene pano yena ifeso bwezi batitalandira ngongolizo koma amapasana kuzera ku chipani ndipo amati akutifusa ife atifusapo ife mafuso uli ni nyumba uli ndi galimoto uli ndipo ti iweyo kazalephera kubweza ngongoli ifeyo tizabwere kwanu kuti zalande nyumbayo kawalala ngatine mphawi ngatine nyumba ndiitenga kuti kawalala ngatine galu ngatine galimoto ndiitenga kuti ndiye ngongoli akapasana olemera ukauka mufinye zeni ngongoli amapasana nthu olemera ukauka amatenga mamiliyoni mwafinye zeni sizija zimene zikunena anthu ena kuti ayi mwapase mpata anthu amene wachanja nothing osapasa mpata mwafinye zeni abweze ndipo ino achipani cha DPP ndimafuna ndikuuzeni chilowa mutengerepo phunziro apo mutengerepo phunziro ino achipani cha DPP mutengerepo phunziro ngongoli zisizopasana achipani iya ngongoli zisizogana chipani cha DPP iya ngongoli ndi ya munthu ina leso wa MCP atenge wa UDF atenge wachani wa PP atenge osati kungogawana ku DPP basi mugawane ngongolizo mpasane nokanoka koma awa MCP wa mapasana ngongolizi kuzera ku chipani lero asamadanda ole kapena wina cha samayimirire pano kuti ayi apase mpata 121 abweze ngati madate awo akwana muzu mwafinye zeni amene osapasa mpata ya komanso ino achipani cha DPP ndimafuna kuze kuti ngati ngongolizi muzipasana ku chipani iyo itu tili pano tutiyalusana anthu mukangoyamba kupereka ngongoli zimene tikangomva mayina achipani tizibwera pompanonso tizinena kuti wakuti akupasa abale ake sitikusekererani iya tizikuuzaniso nanunso chilungamo chifukwa andalenu ndinu afiti zimene mapanga inu andalenu ndinu afiti inuyo nafeso ngongoliyo tikuifuna mkwabwino nafe mutipase ngongolizo nafe mwina nkumakaoda bonya mpite mmizimu mukayang'ane anthu ali pa mavuto mwapase azimayi achinyamata azipanga mabizinesi osati basi ngowerenga kuti atipi chifukwa chona kuti uyuyu adavotera chipani kapena uyu atima muzi wabwino ku chipani inu nkutenga ngongolizo sezo nkumapasa chenjezo lipite ku DPP kuchenjezani tu pano a DPP musazanene kuti munyanane sada tichenjeze ndikuchenjezani pano kunena kuti mukangopasana ngongolizi kuzera ku chipani akulu nafeso tibwera pano ndiye tikufinyani zeni tikutchulani mayina anu inuyo sitikakusekerereni nthawi yosekererana pano idatha nthawi yonyambitana pano ngati mene akanyambitiridwa chakwera idatha ngakunyambiteni ifeya andalenu mulibe ulemu ino iya ino andalenu ndinu afiti inuyo pena chili chose tisamangobwera pano kumakuyamikira ndifati kamakuyamikira tizikuthira moni koma tizikuuzani chilungamo kunena kuti zimene mukupanga nziko muno zizikhala zokomera wina aliyense amene ali m'Malawi usapanga chifukwa chona kuti anthu awa ndi lomwe beroti anthu awa ndi achewa ndiye tisapase anthu awa ndi atumbuka ndiye asalandire iyo itu zimenezo pano zimenezo pano bwanji mutaola kuti tishane pamene pamunali ndine Katundu na Mandwa Munyanane Road ine mphunziso wa ma-DJ Mr. Malawi Kokoza na Bambo samangobwera pano kwangu tine mango nenera mphuno ndapita ndaputuruka Katundu na Mandwa kutulukapo ndipereke moni ku radio lomwe 1 komanso radio lomwe 2 komanso radio lomwe 3 radio lomwe 4 ose wala so radio lomwe 5 ndopaseni moni kwina kulikonse kumene muli wandiwonesa chiko cha ulimi kuchokozana malengayo ndiyamikana malengayo Yehova yo